Desain burung cendrawasih versi seniman bocah. Ayo, siapa yang tidak tahu burung cendrawasih? Nah, mari kita ketik di Google untuk mencari gambar referensinya. Dan ini dia, burung yang berasal dari daerah timur ini, tepatnya di Papua. Sebelumnya, makasih yang udah request. Beli buat burung cendrawasih versi seniman bocah. Kalau nggak, gua akan potong burung sendiri. Coba kalian bayang. Oke, lanjut. Langsung ditebalkan saja. Oh ya, burung ini memiliki keunikan. Salah satunya, cendrawasih dapat terlihat dari pejantan yang memiliki bulu panjang dengan pola rumit yang tumbuh di bagian sayap, kepala, dan paruhnya. Burung ini hanya dapat ditemukan di Indonesia bagian timur. Dari 41 spesies cendrawasih yang ada di Indonesia, 27 diantaranya hidup di Papua. Habitat aslinya di hutan yang berada di dataran rendah. Oke, terima kasih Google, dan inilah karya saya. Matur suksema.